Mutumiria wa kanisa ya Jerusalem International, Bishop Julius Gitari, ni arombete Rais William Ruto atigatejanirie minista wa urimi Mithika Linturi, indi atonyere na kumutethia kenda atikaritwe gitine kiawe kia uminista. Akiaria augite minista uju atibatere gukamatithua mutharaba jwa mboleo itiagirite niuntu tiwe ukaraga murangone jwa wendia bwa mboleo iji, indi kuri na baria babatere gwikirwa mpine na kuthitangwa niuntu bwa untu bubu. Gitari ni agwita na mbere na kuria Amiru batikaruwe na minista uju, indi bamwigike kenda ombana. Mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari ni agutwacio na njira indiku. Riria rwaria rwa kwingata gitini minista wa mantu megie urimi na urithi a nthiguru ya Kenya, Twe Mithika Linturi, ruthiite na mbere nthiguru ya Kenya, indi ruri njarani rwa akamiti 11 bara ni abunge ba mbunge nene baumite rutere ruregana na thirikari na kinya rutere rwa thirikari, bonthe ni kenda bakara nthiguru kuthikiria mateta maa marumirite Linturi. Indi atumiria kuuma kanisani ya Jerusalem International batongoretwe ni Bishop Julius Gitari, ibauritie mutongeria wa mugongo Daktari William Ruto nathigire akuraithiria matheta mamu, na mono kwonokia Linturi wa bura oonokirie ngavana Kawira Mwangaza, nontu kuringana noe na kwonekana ati Linturi arumiritwe i mantu mama nontu bwa gisiasa akia kithiite na mbere mono kuuma kiri rutere ruru rwa Central Kenya. Na siasa iu ni siasa cia mantu iu ndirona yaumanitie na antu bamwe ba Central, bo nkuthwani na bwakwa ningwa. Nontu CS kwi mantu jamwe thaa kiria, na babaingi batiwira uguo twithaa batu twineti. Kethira kuma tutwire Embe twonete ti kimwe kuma nthiguru miaka 60 ina Uhuru, nindi twonete waziri beli, na kwi bo baturaa na waziri. Inkumenya nio thina yumite, bamwe abakweria kweria kumuthiria. President wetu naingililie na mantu yombe kuthira. Oya ingililie mantu ya yangi ya Miru ya bua na ya etha ya mea. Ile yangi ya mea, ya munene wetu, kawe waziri, nthiguru yetu irie na thina. Na nkwa advice rais wetu, William Ruto. Ura wathithirie kiri mantu ya Kawira, kura tukuratuma kioto kironekana kiri mutongori wetu. Kinya Linturi ikaenda acwacokwa, nontu umutarite nontu bwa kwithira ni tumwendete, na itwamwere kura, na twamwere kura nontu nawatanite na uwe. Gitari o amwe na atumiria baba bariuga ati Linturi twabatiri kwithirwa agicurua untuni bubu, nontu bakwithirwa kwina rwang'i rwa KEBS ruria rubatiri kwithirwa rukiraithiria into o biria bikwendua kana ibiega kana ti biega, na irio rubatiri kwithirwa rwamenyire thina ya fertilizer ino. This year cia bwithagia fertilizer, na ringi Kenya kwina mantu mwanya mwanya jaria nayo jacungusaa bara bona, yani ukati kwona ubora wa bidhaa kana kumenya ketha into bibui. Kwou itukuria na ciaca iria itibui, iria ikwenda umurita kiri utongeria. Baatwi turi antu ba Miru tutiendaa kinya muntu umwe wetu eya kwithira ai thina, kana baatwi twi kanisa, twendaa kithaa muntu nathurwe nontu kuthurwa kwawe kutwonetie kana athurwe nontu bwa kwithirwa na heshima na rais na president na heshima na antu betu ba Miru. Kwou indi tutikwenda muntu wetu kana mwana wetu ainyilua, na riria akuinyilua ni baatwi Miru twinthe tukuinyilua. Ndene ya Kenya twina KEBS, kana iria ithira ikioleria mantu ya standard ya into biria bikwetha bikiendwa Kenya. Na gwatuka thina ii ni yirite gwatuka fertilizer iria ikwendwa Kenya kana iria icirculate Kenya, rithira i fake. Kwou nkenda kuuga ni atiri, CS we, Meru baatu turi arimi, iturimaa into mwanya mwanya, iturimaa majani, iturimaa miraa, iturimaa kaua, na into biu bionthe ibiendaa fertilizer. Na inya Linturi i murimi, na atikienda fertilizer iria iyakiri antu bawe, iri fertilizer inthuku. Kwou untu buu bwaire nontu bwa baria bendacia fertilizer, riria bekwawa order, nontu ibanenkanite fertilizer mbere yagirite, barete ingi iria iri fake, na iria itumite thina ithire ndene Kenya. Ogwende akiuga ati siasa ino cia rumena icianjiritie utambua kinya kaunti ya Meru, na kuuria Ameru bonthe na mono kuuma nteere ino o cia Nyambene, ibethirwe bakigwata mbaru Linturi, bantu a kwanjiria kumuringa. Babaingi batiwira uguo twithaa baatu twineti. Kethira kuuma tutwire Embe twonete ti kimwe kuuma nthiguru miaka 60 ina Uhuru, nindi twonete waziri beli, na kwi bo baturaa na waziri. Inkumenya nio thina yumite, bamwe abakweria kumuthiria. Nontu riria into bibwithacua kwi baria bacekaa into bia biukuma, na baatu naatu tutiumba kwenda munene wetu atigwe utheri, nontu ni icima rietu, na ni icima ria antu ba Embe, na ni icima ria antu ba Meru. Na ngira antu ba Embe ringi ngicokeragia bakara ya Kaini uria worwe mutono ina ndene Bibilia. Bokwona mutono ina akutharimwa i Murungu na aukirira ndene ibuku riria ritagwa Kiambiriria 4, kamuraire nontu akwona njota ike ikunenea. Na tikoyere kitharimo kiria giti giki kioi, na tutiumba ukiona ringi gagitaa, na kiomba kwawa inya bangi, na bu bukathira. Nontu ibio tukoona. Inkuromba iturie na thiri na tutikorane twingwa. Nteto ni ciitirwa uria ibati gwitirwa. Kwira antu betu na ati tibati kurwa twingwa kwa twingwa, mutongoria uria bwatukiriritie, Linturi tutibati kurwa nwe. Kuma Kangeta Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.